han encontrado una gran relación entre lo que es las apneas nocturnas y el bruxismo, el apretamiento dental. Bueno, el apretamiento, para quien no lo sepa, se suele ver como unos desgastes muy importantes en los dientes, ¿no? Y hay gente que se levanta con sensación de dolor en la mandíbula, que ha estado ahí apretando. Y la realidad es que en un alto porcentaje de pacientes lo vemos, ¿no? Vemos cómo tienen ese tipo de desgastes y que además cuando hacemos la prueba de sueño tienen apneas. Y eso ocurre, o lo que se cree, ¿no? O lo que sabemos hoy en día, que a la noche cuando nos despertamos de esa asfixia es cuando apretamos. Imagínate el estrés que supone el tener asfixia, ¿no? Durante la noche. Entonces es ahí cuando se cree que se produce el apretamiento.